Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. May adlaw magsoon, diya na ta sa second day sa atong pamalandong sa kang St. Joseph. Ang akong i-discuss ninyo ron, kining litania ni St. Joseph. Okay? Sa litania, mabasa na ito, dunay 24 ka mga pagdaig. By the way, unsa man ning litania? Ang litania is, binisay o mato nino, ang litania mauni siya ang mga pag-ampo nga kiniyugan sa kini ang pangamuyo ug hangyo mo ning litania. Okay, now duha ka aspeto ang litania, doon ay gitawag nitong positive, doon na sa gitawag nitong negative. Unsa man panalitan sa positive? Doon ay nakita nato nga usa ka bana, giaingnan nato ang asawa, day, Mrs. Sister, pagkabulahan nimo day, oy, nga naman, tanaw imong bana buutan, imong bana Diyos nun, imong bana way bisyo, imong bana makita simbahan, o gani, minister, membro sa Knights of Columbus, naapagi sa Catholic Charismatic, pagkabulahan nimo. Mingon sa asawa, praise the Lord, Brad. So mo ni gitaw na to nga positive nga litania. Doon na sa type negative. Sa kadlaw na doon na usa ka bana, dinuol na kumingon, Brad, dire sa kus imo eh. Nga naman, naglitania na sa akong asawa, sumilit ni na sa mga asawa, makadabuntag gini, digmata na ko, yaw-yaw dayon, di na sa ka palahubog, di na sa ka way sweldo, way silbi, sige lang kakatug, tingali ta kay bo, na nakailaing babae dia, ikaw wag klaro nga pagkabana. Mo ni litani nga negative. Pero ang atong pamalandungan kaning litani nga positive. Okay? Now, in the litani nga positive, mao ni ang mga pag-ampo lagi nga kuy kinuyugan sa paghangyo ug pangamuyo. Mabitaw nga kung mabasa nimo ang litanya sa San Jose diri, puro ginapagdaig kung kinsan asiya kaniadto. Like Foster Father Palodius Christ, Joseph most just, Joseph most chaste, Joseph most prudent, Joseph most courageous, Joseph most obedient, Joseph most faithful. Natanang pagdaig siyang pagkabana. Mao na nga karong panahon na, it's really about time ngang tanang lalaki minyo og dili, minyo unon og dili, ilabi na ang mga dunay pamilya. Dapat you must emulate pamalandungan nimo si San Jose sa iyang pagkaamahan sa atong Ginoong Kristo. Nasaid ba mo nga namatay na lang to San Jose? Nisakan na itong Ginoo nga sa langit tuman siya pagkantos diri sa kalibutan. Wag yoy taon na ibaw nga si San Jose dili tinuod niya nga amahan. Amen? That's why one time nagwali atong Ginoo sa sinaguga ning mga tao, kinsa man ning tawhana? Mayuhan niya musulti oy, mayuhan niya muwali oy. Believe kay taniya. Pero imong mga tao, hala, di ba anak man na ni Jose nga panday? Yung inahan sa Maria, ato man ang silingan. Moto'y rason nga ang mga tao ni hinahinay padaplin, wa na mo believe niya. Kaya lagi, mauna kasahay kita nga mga tao, tanaw na to ang tao sa iyang pagka-background, sa iyang iyang mga negative aspecto sa iyang kinabuhi. But look at St. Joseph. Bisan pa nga siya, humble lang kayo nga, mamamuo. Humble lang kayo nga, karpentero, tighimog lamisa, lingkuranan, unsa pa na diha. But he's proud nga naagisalig kaniya ang Sagrada Familia. Amen? So muna ang atong pamalandungan igsoon. And finally, in this litany nga gipahatag kanatong atong pamalandungan as we celebrate the year of St. Joseph, unsa may importante kayo? Nasayod ta mga igsoon, tibok kalibutan, di ana, gubon na nila ang Sagrada Familia, while God has given us, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, Holy Trinity, one God, unsa may giguba nato ron. Bungkago nila ang Holy Family, gitagaan ta sa Dios og ehemplo. Dunay St. Joseph amahan, dunay Mama Mary nga inahan, dunay Jesus nga anak. Holy Family, lalaki, babae, ug anak. Tanawa, they start to legalize gay marriages. Lalaki, babae, magminyo sila, mangadap sila. Oy, wa mo kuyapi. Bisag unsa pa na inyong gihimo sa kalibutan, which you believe is legal, but before the eyes of God, it is not moral, unacceptable before the eyes of the Lord. Muna, my dear friends, as we consecrate and think about St. Joseph,
Timani, unsa siya ka mapaubsanon siyang pagkamahan. Unsa siya nga angay nga imong modelo alang natong tanan, ilabinas mga lalaki. As I said, nagminyo man ka og wala. Usa sa tungdang panan, para sad matinuod gyud kang malalaki, tabang panabang ni San Jose ang imong gikinahanglan. Clarix, Senyor San Jose, pray for us and protect us in this great battle para mapanalipdan ang Sagrado Familia. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of the mystic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God, who takes away the sins of the world, Have mercy on us. He has made him Lord of his household and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercession in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.